K15! Това тука е най-модерно. Това било хит сега и първо на тебе ти давам да го пробваш, разбираш. Пробай. Пробай. Първо на тебе ти давам. Виж, ти се заебаваш, ами. О, ти бе, цаци, разбираш, шо? Во, не ли виж тапацирано? О, това тапа имало, бе. Ще друг път ки да. Да ти турам от това стално ще се пиеш. Сакаш една? Сак. Цаци, ти кога ке те видам, значи цел ден ми е изпълнен со позитивна енергия, разбираш. Како не? Ама, денеска нещо не си ми у форма, брат, разбираш. Шо е? Шо те мачи? Остави ме, молим те, не ми чечкай. Цаци, аз като оставам тебе, ама ти са, види, довагаш у мой локал. Ти знаеш, ти основен параметър у секој гостителски објекат е позитивна енергия. Сега јас ширам тука колко што можем, ама ти ми ја блокираш тука од оваа страна. Ако застане некој за тебе, разбираш, што правиме? Добро, бе, ти си одам ја. Не, са чекве нам се, Не, бе, не ти ти си го, одам, чекаме шо? сега, чекаме ти, ви човек чуден. Сакам да се разположиш малко. Шо ти е, бе, брат, разбираш, шо е? Си имам фамилиарни проблеми. Ай, шо си неразположен тука и ме врегаш сега, така ли? Шо те врежи? Чекай, бе, аз ти шо сме, отчерали сме. Ти цело време говориш ли, оти сме како фамилија? И ке се појави некој фамилиарен проблем и некаш да го споделиш со мене ли, разбираш? Шо те маче, бе, брат? Марето. Која маре, бе? Помалечко, Марето? черк, Марето. И шо марето? Трудна е. И шо А се шо смееш? си сър? По това лепота, бе, трудно, бе, шо? Има ли по-убаво от тая работа, бе, разбираш ли? Шо? По-убаво, ни школа има завършено, нити има жена, нити... От кай знам утре, кой ќе гледа, как ќе се издржава, што ќе прави? Не викай така. И типа да види моја бет, види, нашите баби на колко се зимале, бе? Па зето ке улета тука, зето, од која е трудна? Не знам, бе, 2 дена тоа барам од кого е трудна. И? И... Троица признаа, да ти кажам, ама не се знае рано още.